Hello guys, welcome back to my another video. Pini abangke o neli sitame arni amir kelang si jo lang-ik tha kelang si. Adim langmepik an jo kelang meso kali, nangkelang atum ta do jo, neli pit theklonglo kedi. Hala, isi adim a-time do. Theklonglo ma da. Do. Pan pan thorme ke. Ada kedong ke, dong de ke. Ada dong ya. Okay guys, lapu-an lo sunflower garden kelang dam atovar lo lake. Longge di, lahenlo ya. Lahenlo times tame damlo. Lahenlo ya di, kami bawa kini. Hello guys, welcome back to my another video. Non abangke jo, neli tame sunflower garden alongsi do. Neli ladak kevangji aphan a-plan ave, unplanned. Sitame pini abang nangleroklo, la korpo atum ladak nangkejui aphan kevang amat. Neli sitame methang arong pinak amat adim nangkejadun mate nangpaklangdun. Ne than chetongdetlo. Laso kheti keklem vek abang kaprek kalilo. Neli netum lo. Sitame neli sita unplanned pinak amat ne than ta chetongtedetlo jo. Lasi chorolo, alanglitum, ilitum Karbi akhei aphan mate Karbi angbong pen lason sunflower akheti, mate arni amir akheti ketiki pon thek apot. Lasi kadokave atum sitame alanglitum along charlidun hurlonang. Lahenlo adim ke jo. Kemeso kali, apu thepikpik. Hai ke. Jo, non abang phar ke clip thulo. Lahai ke. Apu thepikpik an, amu angsi lahai ikchap ke. Lang-ik tha. Lahai ke jo. Lasi ilitum ta kacharlidun nai kenangsotlo jo. Athe la ajangthu ta chome-o pusi pu ho, iri keng keso hai ta me pu. Lahai cholo pulote, jo lang-ik tha. Lahai hen. Nangke angphar ke clip aporsi nanglerong. Kolongtom aji, Hatipura havar along sunflower garden along chethang nai adim lahenlo ya. Pini ke neli ta nanglidun rok. Actually ke neli nangkele nangkevangji aphan plan lo ya, unplanned. La ne korpo atum nangkejui kevang amat ladak sunflower garden along an kevangji pu amat. Neli ta adim nangjadunlo, jalo methang arong pinak amat nanglidun rok lasi lahenlo adim ke. Mata ke jo, lahai en hekpon det titi abang atum, komat atum mane ke nangkejui kelang atum. Lasi lason abang chokche athe hala keklem vek atum aphan abang ke jinso meme po. Athe hala ko-an chepaduk. Lapen laso a-sunflower kheti ketiki lake kaprek kalilo, lake nelitum arong mate neli netum si ketikilo, lahenlo jo. Apu me-o lasi nanglitum kadokave ta tiki tha. Lapen neli ta dak kevangji aphan mathathedet amatsi unplanned amatsi ne than ta dak kevangji aphan thanthedet amat ne than chetongtedetlo. Lasi lahenlo adim ke lang-ik tha. Neli ta kevangji aphan mathathe hala korpo atum dak sunflower nangkelangji aphan kevang ke neli ta neli hem kechevang purilo. Amatsi non ladak neli ta adim nangjadunlo ajatlo, methang arong pinak amatsi dak nangleroklo, lahai ke jo nangke-clip laplo. Jangthu sorme lapu. Jo lahai ke, nangke-clip laplo lahai ke. Athak ke vaipon lapeti, lasi kadokave aphan ta kevaiponpi aphansi choningrilo, nanglitum kadokave tame nanglang sitame apu kevai ponpeji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Lapen moning lethot ta netum ta la-an se sunflower garden mate kaprek kaprek kheti sitame keklem mate kepaklang ponji aphan chesiklo pusi neli sitame ning chethedunlo lapen la-an se alanglitum aphan hirjume pidunlo. Keklem kepame ponthek mate keklem ponthek apot. Lasi jo nanglangdun-ik bom tha dei. Okay guys, la nok lang dang kedang dang pulo jo. Lake nok kheti lo. Lapu ke thepak lo. Lahai ke la nok lang kedang dang adim lo. Lapu ke amhina pate adim lo, dak ta, dak ta. Kira dak kedangpo, anke ho pu abang ke keter apot varpo. Anke jo, lapu ke nok kethor thor adim lo, lapu na, lake. Lapu na paklang tha la nok ke kethor thor adim lo, dak pen ahit dampo, anke holo pu na amhi dampo, anke pu apun kevar nale dei. Anke nangpaklang pon thulipo, labang ke sor sor pulo jo. Lake. Hadak. Non dam sor sedet bon. Thipar harlu thip jo, lahenlo jo. Lake nok ke sor sor pulo. Nanglitum komatne ke theklongledet ta theklang mane. Ladak pen sorpo. Lahenlo jo machine ke. Dak sorpo anke la anok lang aros kepabu adim lo lapu abang ke. Dak si aros enunpo anke. Hala dak abang laso kerahi along abang thokpo anke bhurta thokpo. Anke lasi ladak abang me thorpo nok apun pen. Anke ahit abang dak dolo pote arklokpo. Anke hapu amhi dampo. Hapu abang apun varbompo anke dak nok lang chemanpo. Kenona abang ke halapu dolang jo ata sok na te lang amang dei. Lang ik na. Lahai ke apun lo jo. Laso apun si nok thor, nok lang dang-ipo. Ke la hadak ke latum kedo adim jo. Si farmhouse. Farmhouse along si netum abang non ke bang. Oh, hadak kelang atum dolo. এইটো কুঁহিয়াৰ পেৰা মেচিন। এইটো? অ। কেনেকুৱা কৰিব এইটো? কেনেকুৱা কুঁহিয়াৰ পেৰিব? এইটো কুঁহিয়াৰ পেৰা মেচিন, তাৰমানে এইখিনি বেল্ট লগাব আৰু এফালে আপোনাৰ কুঁহিয়াৰ লগাব। অ। এফালে কুঁহিয়াৰ লগাব, সেইফালে ৰস ওলাব। ৰসটো এনেকুৱা ওলাব ন? অ, এনেকা ৰসটো ওলাব। এইখিনি আৰু জাবৰা। এইখিনি জাবৰটো এইখিনি ওলাব। অ। বুজিছে ন? আৰু তাৰপিছত সেই তাত মিঠৈ। মিঠৈটো তাতে কেৰাহী তাত ঢালিব ৰসটো। অ, এইটোতো কেৰাহী ন? কেৰাহীৰ লগত ঢালিব। অ, অ। ঢালাৰ পিছত আৰু আপোনাৰ এইটো জ্বলাব। অ। জ্বলাব আৰু ন, শুকান কৰিব, তাৰপিছত ইয়াত জ্বলাব আৰু। তাৰপিছত অলপ শীতটো আহিলে তেতিয়া এনেকুৱা হৈ যায়। আৰু এতিয়া এইখিনি আপুনি কি বস্তু হয় এইটো আপুনি কৈ দিব। এইটো গেহু খেতি, মটৰ। এইটো গেহু মটৰো আছে। এইটো পৰা আটা বনায়। আটা বনায় ন? আটা বনাব। অ। এইটো গেহু খেতি, এইটো মটৰ। ৱাও, ইমান ভাল আছে ন? অ, ভালে আছে। বছৰত কিমান বাৰ খেতি কৰিব পাৰিব এইটো? এইটো বছৰত একবাৰ খেতি কৰিব পাৰে, এইটো একবাৰ ছিজন আছে। একবাৰ ছিজন? অ, একবাৰ খেতি কৰিব, তাৰ পিছত এইটো শুকান কৰিব আৰু মেচিন গাড়ী লৈ আনিব, আনি পেলাই খুন্দাব, অ। গেহু বনাব। অ। তাৰপিছততো ধৰক এইটো আকৌ পিছত কুটাই পেলাই অ। আপোনাৰ গেহু আটা ওলাব। আটা ওলাব। আটা ওলাব। এইটো কোনটো মাহত কৰিলে ভাল হ'ব খেতিটো? এইটো আপোনাৰ হেৰি নৱেম্বৰ মাহত, ছেপ্টেম্বৰ, নৱেম্বৰ মাহত কৰিব লাগে। অ, ছেপ্টেম্বৰ, নৱেম্বৰ। এইটো কিমান বাৰ পানী দিব লাগিব? এইটো ফাৰ্ষ্ট সময় পেলোৱা, ধৰক আপোনাৰ 15 দিনৰ ভিতৰত একবাৰ দিব। অ। ইয়াৰ পিছত আকৌ আপোনাৰ 20-21 দিনৰ পৰা, অ। 20 দিন পিছত একবাৰ দিব লাগে। অ। দিয়াৰ পিছত আকৌ নেক্সট বাৰ আপোনাৰ ধৰক ডেৰ মাহ, দুমাহ ভিতৰত একবাৰ দিব, বছ হৈ যাব। তিনিবাৰ পানী। তিনিবাৰ দিব লাগিব। অ, তিনিবাৰ পানী দিব লাগে, সাৰ দিব লাগিব। অ, DAP দিব লাগিব, ইউৰিয়া সাৰ দিব লাগিব। ইয়াৰ পিছত আপোনাৰতো ঘেঁহুটো হৈ গ'ল। অ, ইমান কষ্ট কৰিব নালাগে নহ'লে। ইমান আছে। তিনিবাৰ পানী দিব লাগিব আৰু সাৰ, সাৰ দিব ভালকে লাগিব, যদি সাৰ ইমানেই পানী আৰু দিয়ে, ন? অ। তেতিয়াহ'লে খুব খেতিটো ভাল হয় আৰু। খেতিটো ভাল হয়। বা এইটো খেতি বহুত ভাল আছে। ভাল মানে আপোনাৰ বছৰৰ কাৰণে আৰু খুব আৰামছে খাব পাৰিব অ, আৰু। এক বছৰ কাৰণে হৈ গৈছে। পিছে আমাৰ বছৰত খাই থাকিব। 2 বিঘাৰ পৰা আপোনাৰ হৈ যায়। নহয়, যে বাচিব, আমাৰ বেচিব পাৰিম। হয় নেকি? বেচিব পাৰিম আৰু। অ। অকণমান আশা কৰি পেলাইছোঁ যে, ধৰক এইটো হৈ যালে আমালোকে খাই পেলাইও বাচিব, বেচিব পাৰিম। কুঁহিয়াৰ খেতিটো কোনটো সময়ত কৰিলে ভাল হয়? এতিয়া মাৰ্চ, এপ্ৰিল মাহত লগাব। এতিয়াতো মাৰ্চ গৈছে, বৰষুণ নাই। এপ্ৰিল মাহত যদি বৰষুণ হয়, এই সময়ত লগালে আপোনাৰ ধৰক অহা ডিচেম্বৰ মাহত কাটিব পাৰে। ডিচেম্বৰ, জানুৱাৰীলৈকে আকৌ কাটিব পাৰিব। অ, হয় নেকি? বিঘাত কিমানকে ওলায় এইটো টিংটো? ভালকে যদি আপুনি সাৰ চাৰ দি পেলাই খেতি কৰিব পাৰিলে, নিৰানি কোৰ দুবাৰ মাৰিলে, আপোনাৰ বিঘাতে 50, 45 টিনলৈকে ওলায় আৰু বিঘাতে, বিঘা প্ৰতি। অ, নহ'লে ভালে আছে ন? আৰু খৰচ আছে, আমাৰবিলাক এতিয়া ধৰক চুক্তি খেতি কৰি আছো। 5 টিন, 6 টিন বিঘাত দিব লাগে। ইয়াৰ পিছত খৰচাও আছে, খৰচা মৰচা দি পেলাই মোটামুটি এটা ওলায় আৰু, কষ্টও আছে। অ, কষ্টটো আছে, হ'লেও ইমান লছটো নহয় আৰু। ইমান লছো নহয়, খাটনি কৰিব পাৰিলে মোটামুটি এটা ধৰক ওলায়। খাটনি যদি ভালকে কৰিব নোৱাৰিলে তেতিয়াহ'লেতো আৰু লছ খাই যাব আৰু, কিয় আমাৰবিলাকৰ নিজৰ মাটি নহয়, লোকৰ মাটি। সেইটো কাৰণে। নিজৰ মাটি হ'লেতো আৰু চিন্তাই নাছিল। লাভ হ'লে হয়। Okay guys, non abangke dak Noklang kheti gehu along pen vang-etlo, non abangke sunflower garden kelepo. Ke non abang hem chedampo pulo. Arni ta kavelo. Si non abangke yo sunflower atum ta arni ta kavelo, clip ta clip lap lang phar ta lahai ke. Aputhe pikpik ah. Oh, lahai ke kelang atum ta kedam rentilo, arni clip lo ma. Okay guys, yo nelitum abang dambomlo, seta non kelang atum ta dopik lang, gari chejeng chejeng la. Moning kelang sesi sunflower kheti klem nangji ba, garden klem ta nangji ba, lahai ke. Pu henlo ya, sunflower garden kevang atovar ke. Lake Volongkom Aji, ida Hatipura Volongkom Aji. Kedam thu lang ke.